Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv nrog rau tsoom kwv tij phooj ywg tsoom saib mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau kawg nkaus hnub no kuv coj nej thiab peb sawv daws rov qab ua ke los mus saib paub txog tej teeb meem xov xwm tau tshwm sim nyob rau sab teb chaws Suav dua ntxiv. Yog li los ntsib tag nrho sawv daws rau hnub no twb yog hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021. Yog li ntawd kuv kuj zoo siab kawg nkaus rov qab mus tshawb fawb nrhiav tau lawm ib tsab teeb meem xov xwm tshwm sim kub ntxhov kawg nkaus li. Kuv yuav muab tshaj tawm tuaj pub rau peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj ntawm no txhua leej txhua tus tau hnov thiab sawv daws tau paub ua ke. Yog li nyob rau ntawm tsab xov xwm hnub no nws muaj lub ntsiab lus tseem ceeb hais txog hais tias, nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas kuj tau chim siab kawg nkaus vim rau qhov 16 tus thawj tub rog kuj raug txog rau sab teb chaws Suav teb muab tua tuag nyob rau nram hiav txwv los mus lawm. Yog li nyob raws li tej ntaub ntawv xov xwm tau tshaj tawm los mus rau ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm thiab nrog rau ntawm tsoom tub ntxhais tshawb fawb tshawb nrhiav txog tej teeb meem xov xwm, lawv kuj tau muab qhia tseeb paub meej txog tej ntsiab lus tseem ceeb muaj nuj nqis hais txog hais tias, nyob rau ntawm lawv sab teb chaws Suav teb tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm lub xeev Kam Thub thiab mus rau ntawm Tsia Xas nrog rau lub xeev Liaus Nees ntawm no, uas yog lawv tau pab tej tub rog coob leej ntau tus tuaj los mus rau nram hiav txwv uas yog los mus tawm tsam nrog rau sab teb chaws Amelikas. Ces raws li tau muab qhia los mus nyob rau hnub tim 14 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 dhau los no, nyob rau lub sij hawm thaum muaj thaj tsam li ntawm 9 moos tawm thaum 10 moos sawv ntxov ntawd nyob rau ntawm lub xeev Kam Thub cov tub rog uas yog xws li tau pab tuaj mus rau nram hiav txwv kuj tau tuaj txog rau ntawm lub xeev Liaus Nees no. Ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm txog rau txoj kev tawm tsam nrog ntawm ntau lub teb chaws nyob rau nram hiav txwv no, lawv kuj tau xa txog rau cov tub rog nyob rau ntawm lub xeev Kam Thub uas yog muaj li ntawm 1700 tawm tus no, tsav txog tau 255 lub nkoj uas yog hom nkoj kuj tau tuaj nram hiav txwv lawm, uas yog tuaj mus tawm tsam thiab tua nrog rau ntawm cov tub rog nyob rau sab teb chaws Amelikas. Lub sij hawm uas yog xws li tau muab qhia los mus ces cov tub rog nyob rau ntawm xeev Kam Thub tuaj txog ntawd xwb, ntawm cov tub rog ntawd mas lawv kuj muab faib ua peb pab. Ntawm ib pab ces kuj los mus tua txog rau ntawm Amelikas cov dav hlau uas yog tau tso ya nyob rau saum nruab ntug, ho ib pab ntawd no ces kuj mus tawm tsam thiab tua nrog rau ntawm Amelikas cov tub rog uas yog xws li tsav txog rau ntawm cov nkoj nyob rau nram hiav txwv uas yog nrog rau ntawm sab teb chaws Taiwan. Nyob rau lub sij hawm uas yog xws li Amelikas tau tso Amelikas cov nkoj uas yog nyob rau ntawm thawj tub rog lawv tau tsav tuaj mus tawm tsam thiab tua nrog rau ntawm cov tub rog nyob rau sab teb chaws Suav teb. Nyob rau ntawm sab teb chaws Taiwan tej tub rog coob leej ntau tus los kuj tau tuaj koom tes nrog rau ntawm cov thawj tub rog nyob rau teb chaws Amelikas thiab. Yog li nyob rau ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm sab teb chaws Suav lawv kuj tau muab qhia tseeb paub meej hais tias, ntawm cov tub rog uas yog tau tuaj rau nram lub xeev Kam Thub tuaj mas nyob rau ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm uas yog nyob rau ntawm xeev Tuam Ceeb Nroog Mej Yeej, lawv kuj tau tso cov tub rog ntawd muaj li ntawm 65 tus mus tsav txog rau ntawm 28 lub uas yog cov dav hlau ya nyob rau saum nruab ntug los mus lawm thiab. Ces nyob rau ntawm cov dav hlau ntawd kuj yog tso lawv qab tuaj los mus uas yog tuaj mus tua thiab caum txog rau ntawm cov nkoj mus rau tej dav hlau nyob rau sab teb chaws Amelikas. Lub sij hawm thaum uas xws li cov dav hlau nyob rau teb chaws Suav teb tau tso mus ntawd ces kuj mus tua txog rau ntawm sab teb chaws Amelikas tej nkoj kuj mus txog ntawm ob lub rau taws nyob rau nram hiav txwv los mus. Lub sij hawm thaum Amelikas muaj txog ob lub nkoj rau taws los mus ntawd, nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas kuj tau tso txog rau ntawm tub rog coob leej ntau tus thiab ntawm 16 tus thawj tub rog uas yog tau xa tuaj ntawd kuj tau tso txog rau ntawm cov tub rog nyob rau sab teb chaws Taiwan los mus kom ntes pab thiab tua txog rau ntawm cov dav hlau nyob rau sab teb chaws Suav teb. Tiam sis ntawm Amelikas 16 tus thawj tub rog uas yog koom nyob rau ntawm ib lub nkoj loj tshaj plaws ntawd ces kuj raug nyob rau ntawm cov dav hlau uas yog cov tub rog tau xa tuaj nyob rau ntawm xeev Kam Thub uas yog xws li lawv sim dav hlau ntawd los mus tua ua rau lub nkoj ntawd raug taws kuj tso ploj mus rau hauv hiav txwv thiab. Ntawm 16 tus thawj tub rog uas yog xws li nyob rau sab teb chaws Amelikas mas kuj puav leej raug tuag los mus rau hauv dej hiav txwv tub si lawm. Ces nyob rau lub sij hawm uas yog xws li sab teb chaws Amelikas kuj txais tau cov ntaub ntawv xov xwm los mus hais tias ntawm 16 tus thawj tub rog uas yog nyob rau ntawm cov nkoj ntawd kuj raug poob thiab tawg mus rau hauv plawv dej hiav txwv lawm. Ntawm sab teb chaws Amelikas kuj tau muaj txog rau ntawm txoj kev uas yog xws li los mus tshaj tawm qhia nrog rau ntawm sab teb chaws Taiwan. Ntawm sab teb chaws Taiwan ntawd mas lawv kuj tau tuaj mus pab thiab kuj los mus koom tes nrog rau ntawm cov tub rog uas xws li lawv kuj tau ua hauj lwm soj ntsuam nyob rau hiav txwv. Ces lawv coob leej ntau tus kuj tau tuaj mus ua hauj lwm uas yog xws li los mus tiv thaiv los yog hais tias los mus koom tes mus sib pab sib tua nrog rau ntawm sab teb chaws Suav teb. Raws li tau muab qhia ib qho uas xws li lawv kuj tau hais nyob rau nram sab teb chaws Kaus Lim qaum teb kuj tau tuaj los mus tawm tsam nrog rau teb chaws Suav muaj li ntawm 3 moos xwb ces nyob rau ntawm sab teb chaws Kaus Lim qaum teb tej tub rog coob leej ntau tus uas yog tau tuaj rau nram thaj chaw ntawd mas kuj tau tig thiab rub rov qab tag nrho. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws tsuas yog tshuav txog sab teb chaws Amelikas thiab mus rau ntawm sab teb chaws Taiwan, ob lub teb chaws ntawd kuj tseem nyob rau nram hiav txwv uas yog los mus tawm tsam tua nrog rau teb chaws Suav teb los mus lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum sab teb chaws Amelikas tus thawj tub rog kuj tau txais cov ntaub ntawv uas tau qhia hais tias nyob rau ntawm 16 tus thawj tub rog loj ntawd kuj raug tuag nyob rau nram hiav txwv los mus lawm. Ces ntawm sab teb chaws Amelikas uas yog xws li cov nom tswv kav txog rau ntawm txoj kev los mus tawm tsam nrog rau ntawm teb chaws Suav teb uas yog los mus pab txog rau ntawm teb chaws Taiwan ntawd kuj mus txog rau ntawm kev chim siab kawg nkaus hlo li thiab. Tsis tas li ntawd los mus rau ntawm sab teb chaws Amelikas kuj tau ntxiv ib co tub rog tsav txog ib co nkoj rov qab tuaj rau nram thaj chaw ntawd uas yog tuaj los mus tawm tsam thiab tuaj mus tua nrog rau ntawm cov tub rog sab teb chaws Suav teb dua ntxiv. Raws li tau muab qhia los mus lub sij hawm uas yog xws li lub sij hawm cov tub rog teb chaws Suav lawv tsav txog rau tej nrav hlau tuaj los mus tua txog ntawm lub nkoj muaj 16 tus thawj tub rog ntawd raug tawm tas. Ntawm cov tub rog lawv kuj tau hu mus qhia nyob rau ntawm cov nom tswv sab teb chaws Amelikas tau paub hais meej tias ntawm sab teb chaws Suav teb lawv siv tej nrav hlau uas yog muaj zoo cov riam phom tuaj rau nram hiav txwv lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm teb chaws Amelikas kuj rov qab xa kiag uas yog muaj li ntawm 26 lub cov nrav hlau ya lug mus nrawm kawg nkaus nyob rau saum nruab ntug los mus tawm tsam thiab los mus tua nrog rau ntawm cov tub rog sab teb chaws Suav teb lawm. Tsis tas li ntawd xwb, los mus nyob rau ntawm teb chaws Amelikas tsav lub nkoj uas yog tuaj nyob rau zaum no ces kuj hais tias yog peb lub nkoj loj kawg nkaus li thiab. Ntawm peb lub nkoj ntawm no ces nyob rau txhua thaj chaw los yeej muaj txog rau ntawm tej riam phom huv tib si. Tsis tas li ntawd xwb, Amelikas kuj tau tso txog rau ntawm ib lub nkoj loj thiab dav tshaj plaws, mas tsav tau li ntawm 14 lub uas yog cov nrav hlau. Nyob rau ntawm lub nkoj ntawd kuj ris txog cov suab phom thiab mus rau ntawm tej tshuaj phom nrog ntawm tej hoob pob ntau tsav ntau yam. Tsis tas li ntawd xwb, Amelikas kuj tau tso txog rau ntawm 24 lub uas yog cov nkoj tau tuaj ib haj nyob rau nram hiav txwv. Ntawm cov nkoj ntawd lub sij hawm thaum tuaj npaj nyob deb ntsia los mus ces cov nkoj ntawd mas kuj tau nias txog rau ntawm lub suab quaj coob leej ntau tus uas yog cov tub rog nyob rau sab teb chaws Suav teb, lawv kuj saib pom los mus, mas cov tub rog ntawd thaum lawv sib tua sib tua tej riam phom ntawd tua mus, ces cov tub rog nyob rau sab teb chaws Suav teb lawv kuj pom txog rau ntawm teb chaws Amelikas txoj kev uas yog xws li tuaj los mus tawm tsam mob siab kawg nkaus li. Raws li tau los muab qhia los mus nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas cov tub rog uas yog lawv tau xa tuaj zaum no, mas kuj zoo ib yam li ntawm sab teb chaws Amelikas muaj txoj kev chim siab loj kawg nkaus li. Vim rau qhov tias tsis tau muaj ib zaug twg uas los mus sib tawm tsam uas sab teb chaws Amelikas ntawd yuav tau tso tej tub rog uas yog tuaj ntau thiab tsis tas li ntawd yuav xa tau tej riam phom mus rau tej nkoj uas yog thauj txog rau ntawm tej nrav hlau ntau li zaum no. Mas zaum no los mus ces lawv kuj tau hais tias tej zaum sab teb chaws Amelikas mas yog chim siab lawm tias lawv thiaj li tau tso tuaj ntau npaum li no thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum cov tub rog sab teb chaws Suav teb lawv pom txog rau ntawm Amelikas tau xa txog tej nkoj nrog rau tub rog thiab mus rau tej nrav hlau ya nyob rau saum nruab ntug tuaj mus ntawm sab teb chaws Suav teb ntawd ces lawv kuj npaub ua ntej qhov no los mus, lawv kuj sawv daws kuj tau npaj lub laj lim tswv yim los mus tiv thaiv thiab los mus tawm tsam nrog rau ntawm cov nkoj uas yog xws li nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas los mus lawm thiab. Tiam sis raws li sab teb chaws Suav teb lawv muab qhia los mus hais tias nyob rau ntawm Amelikas cov tub rog tshiab uas yog Amelikas tau xa tuaj nyob rau nram hiav txwv tam sim no, mas nyob rau ntawm cov tub rog sab teb chaws Suav teb mas lawv yuav muab faib thiab muab cais ua ob pab kom tsis pub cov nkoj uas yog nyob rau ntawm teb chaws Amelikas no mus ze rau ntawm cov tub rog uas yog nyob rau ntawm teb chaws Taiwan li. Vim rau qhov hais tias lub sij hawm thaum lawv los mus sib tawm tsam nyob rau nram hiav txwv ntawd, ces Amelikas cov tub rog kuj tau thaub rov qab tag nrho hlo mus tag, ces lub sij hawm thaum rov qab tuaj ntawd ces sab teb chaws Taiwan nrog rau cov tub rog Amelikas mas ib leeg kuj nyob ib ce dej hiav txwv lawm thiab. Yog li ntawd Amelikas cov tub rog tsis tau los mus ze rau ntawm cov tub rog nyob rau Taiwan teb, ces kuj txhais tau hais tias Amelikas kuj tsis yog los mus cuam tshuam thiab tsis yog los mus pab nrog rau ntawm teb chaws Taiwan. Yog li ntawd Suav kuj tso txog rau ntawm ib co tub rog mus tawm tsam tua nrog rau ntawm cov tub rog nyob rau teb chaws Taiwan, kuj tau tso ib co los mus tawm tsam thiab tua nrog rau ntawm teb chaws Amelikas thiab. Tsis tas li ntawd Amelikas kuj tau muaj txog rau ntawm txoj kev koom tes los mus rau ntawm ntau lub teb chaws uas yog nyob rau nram hiav txwv. Raws li tau muab qhia los mus nyob rau txhua lub teb chaws uas yog xws li cov teb chaws me no ces lawv kuj sawv daws kuj tau muaj txog ntawm txoj kev koom tes los mus koom nrog rau ntawm sab teb chaws Amelikas, tsis hais nyob rau Nyab Laj los yog mus rau ntawm ntau sab teb chaws xwb. Raws li tau paub los mus mas nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj thiab mus rau ntawm teb chaws Amelikas kuj muaj txog ntawm txoj kev phooj ywg uas yog xws li kuj muaj kev sib pab los mus lawm. Ces nyob rau thaum xws li Amelikas tej tub rog coob leej ntau tus tau kuj tau tuaj mus rau nram hiav txwv tawm tsam nrog rau teb chaws Suav teb, ces kuj nyob ze mus rau ntawm cheeb tsam ntug dej hiav txwv uas yog npuab nrog rau ntawm teb chaws Taiwan no. Mas cov nkoj thiab nrog rau ntawm tub rog cov leej tau tus nyob rau teb chaws Amelikas ces lawv kuj tau tuaj txhij txhua, ces cov tub rog nyob rau ntawm teb chaws Suav lawv kuj yuav kuj tsis swb thiab lawv kuj khiav tsis deb nyob rau ntawm teb chaws Amelikas thiab xwb. Kuj tsis paub tau hais tias yog sab teb chaws Amelikas thiab mus rau ntawm teb chaws Suav teb no, ob lub teb chaws ntawd thaum uas los mus sib tawm tsam tiag tuaj mus lawm, ces lub twg ho yog lub swb thiab lub twg yuav yog lub uas xws li xub los mus nyob. Tiam sis tau muab qhia los mus cov ntaub ntawv nyob rau hauv Nyab Laj teb, lawv kuj hais meej tias ntawm txoj kev uas yog xws li Amelikas tau los mus tawm tsam tua nrog rau ntawm teb chaws Suav teb ntawd, mas Amelikas kuj yog ib lub teb chaws uas loj thiab tsis tas li ntawd xwb, muaj kev vam meej mus rau ntawm kev txawj ntse. Tiam sis yog hais tias Amelikas nqis tsis tau tes ces Amelikas kuj yuav swb los mus rau ntawm teb chaws Suav thiab. Piv xam hais tias nyob rau ntawm teb chaws Amelikas mas yog ib lub teb chaws hlub tau cov tib neeg thiab hlub pej xeem heev li. Ces thaum sib ntaus sib tua tuag tiag tuaj mus lawm ces cov pej xeem thiab los yog hais tias tub rog nyob rau teb chaws Amelikas raug tua ntau ces thaum ntawd Amelikas muaj txoj kev hlub tshua txog, Amelikas kuj tsis xav kom Amelikas tej tub rog raug tua ntxiv ces Amelikas kuj nyoo swb. Lawv kuj tau hais li ntawd los mus thiab. Vim rau qhov teb chaws Suav ntawd kuj tsis khuv xim txog yog tej pej xeem, txawm tias tej pej xeem ntawd yuav raug tua cov leej tau tus li cas no los Suav tsis quav ntsej ces feem ntau los mus ces Suav pheej txib tuaj los mus xwb. Ces tej zaum sab teb chaws Suav ntawd yog ib lub teb chaws uas khov thiab tej zaum yuav yeej tau nyob rau ntawm teb chaws Amelikas thiab. Tiam sis tsis paub tau hais tias ntawm thaum tawm tsam tuaj los mus lawm nws yuav zoo li cas kuj tsis muaj leej twg yog tus uas yuav paub tau qhov tseeb li thiab. Yog li ntawd tsab teeb meem xov xwm hnub no kuv tau muab tshaj tawm xaus li no xwb. Ua tsaug ntau rau sawv daws. Ces nyob rau ntawm tsab teeb meem xov xwm hnub no kuv tsuas muab tshaj tawm xaus li no xwb, ua tsaug ntau rau sawv daws. Thov kom txhua tus sawv daws nrog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau ib hnub yav tom ntej no xwb.